און מען האלט אין פרק י ט, און ווי אונז זעמיר געווען נעכטן, לעצטע מאל זעמיר דא געווען, האבן מיר געזען, עס איז נאך די מלחמה פון די פלישתים, מען האט געזען די reaction basically פון שאול צו די מלחמה אין פלישתים, צו די מעשה פון גוליית, יא דאס איז געווען, לעצטע פרק איז געווען די reaction, איז ערשט האט מען געזען אז אז ס'איז דא א reaction מצד יונתן, אז יונתן ווערט מורא'דיג נאנט, יונתן ווערט א ally מיט דוד, יונתן מאכט א ברית אהבה מיט דוד, דאס איז א מורא'דיגע זאך, אונז גיימיר אייביג בלייבן צוזאמען, און. ער, ניין, ס'מיינט אז אז we're always gonna look out for each other, we're never gonna gonna gonna, ס'איז נישט סתם friends. Friends, נו, איז קען מען זיך היינט צוקריגן, מ'קען מארגן. דאס איז, דאס איז, מאכן א ברית איז די משמעות, ערשטנס א ברית קומט אייביג פון א גרעסערע party צו א צו א meaning א ברית usually איז נישט קיין equal partnership אין די תורה על כל פנים. דו האסט די ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט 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 אברהם, די אייבערשטער מאכט מיט כלל ישראל, דאס איז א קעניג בעצם וואס מאכט א ברית מיט די מענטשן און און אונטער זיין אונטער זיין חסות, ער נעמט דיך אונטער, דו האסט מיך געגעבן taxes אדער דו האסט whatever, און איך האב דיך געגעבן protection. יא? איז דאס איז בעצם רוב ברית'ס וואס איז דא, איז ס'איז דא איינער, ס'איז דא א קעניג און ס'איז דא איינער וואס איז אונטער אים וואס וואס איז דא בעצם איז אויך אזא אופן, יונתן איז א בן מלך, דוד איז א nobody, און יונתן זאגט אים הער מיך אויס, איך בין, ער איז די crown prince, יא, ער איז די crown prince, און ער זאגט אים אונז גיימיר בלייבן חברים אויף אייביג און נישט נאר דעם, יעצט, זיי האבן זיך משוגע שטארק ליב, נישט דא נאך אזא דוגמא פון נישט דא אזא זאך צוויי מענער זאלן זיך ליב האבן בעצם, און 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 וואס איך ווייס פון די תנך, זיכער וואס שטיין איינער האט אזוי ליב די אנדערע, קען נישט טראכטן פון אזא זאך, קען זיין ס'איז דא אבער איך קען נישט טראכטן פון אזא זאך, אבער על כל פנים דא איז דא עפעס אהבה וואס ביז עד כדי כך חזל נוצן דאס, אהבה שאינה תלויה בדבר, meaning דאס איז די גרעסטע מין אהבה וואס קען נאר זיין, און אונז האבן שוין געהאט אמאל א גאנצע שמועס וועגן אהבה שאינה תלויה בדבר, ס'מיינט נישט אז איך האב נישט ליב א מענטש פאר גארנישט, געדענקסט האבן מיר גערעדט וועגן דעם אמאל? ווען איז דאס געווען? Okay. איז איז די נקודה פון אהבה שאינה תלויה בדבר מיינט נישט כ'האב נישט ליב א מענטש פאר גארנישט, וועם פארוואס זאל איך נישט ליב זיין שכן? פארוואס האב איך אים ליב? ס'מיינט אז די relationship איז נישט based אויף איין זאך. ס'מיינט אז ס'איז דא צוויי מענטשן וואס טראכטן די זעלבע, וואס האבן א זעלבע די זעלבע תכונות, די זעלבע objectives, די זעלבע goals, די זעלבע ideas. און די עצם זאך unite זיי און ס'געט זיי א relationship, זיי האבן זיך ליב. יעצט אפילו זאכן גייען זיך טוישן, איז די אהבה וואס זיי האבן יעצט איז שוין נישט rely נישט אויף קיין שום זאך. יא? Contrast דאס מיט אמנון און תמר, דאס האט מען געהאט דעמאלטס באריכות, דאס גייט מען לערנען אין שמואל בית, וואס דארט איז אין לך אהבה תלויה בדבר גדולה מזו. און דארט, און די משנה נוצט עס פאר א גוטע דוגמא אויכעט, ווייל די ס'איז א painfully גוטע דוגמא צו פארשטיין וואס מיינט אהבה שתלויה בדבר. און און דאס וועט מען לאזן אם ירצה השם פאר שמואל בית ווען מ'קומט דארט אן. אבער די נקודה פון אהבת דוד יונתן איז, דוד און יונתן האבן זיך ליב פאר א סיבה. ביידע ווען זיי זיי מ'האט שוין געזאגט לעצטע וואך אז בקיצור אז די נקודה איז זיי ביידע בעצם ס'דא א געוואלדיגע parallel יא זיי ביידע זענען סינגל מענטשן וואס האבן נישט געקענט דערהייבן די attitude אדער פון שאול פון כלל ישראל די חילול השם די חרפה די זיצן אונטער די בוים אין מגרון און זיצן אין די לאך דא אין סוכו אין די שפלה, זיי האבן נישט געקענט ליידן, און וועגן דעם, אזוי ווי יונתן איז געגאנגען, יונתן האט געזאגט אין לה', אין מעצור לה' להושיע ברב ומעט, אונז קען מיר אליין גיין fight ן, ווייל די אייבערשטער קען העלפן אפילו איין מענטש, דוד שטעלט זיך אויף אויכעט א יחיד און זאגט לא בחרב ולא בחנית, יא כי לה' המלחמה. ביידע פון זיי האבן single handedly געהאלפן כלל ישראל אלס א יחיד. יונתן האט געטון את תשועה הגדולה הזאת. תשועה הגדולה הזאת. יונתן דא גייט באלד נוצן די לשון אויף דוד. אז basically איז ס'איז זייער מסתבר אז דאס איז וואס האט זיי צוזאמגעברענגט. און דאס איז despite וואס יונתן ווייסט וואס זיין טאטע פילט וועגן דוד. כמובן דאס איז יונתן'ס reaction צו וואס דוד האט געטון. יעדער איינער אנדערש האט אים ליב, מיכל, אונז האבן געזען מיכל בת שאול, די איינציגסטע פרוי אין גאנץ תנך וואס האט ליב א מאן. יא, ס'איז די איינציגסטע מאל וואס די פסוק נוצט מיט אזא לשון, צוויי מאל שטייט עס דא. און אין שאול'ס ווערטער שטייט אז כלל ישראל מיט אלע עבדים מיט אלע יהודה, יעדער האט ליב דוד. איז יעדער האט ליב דוד, דאס איז די reaction, דוד איז יוצא בו לפני העם, ער איז געווארן א שר האלף, שאול האט אים פרובירט צו הרג'נען דריי מאל indirectly, ער האט גע target practice מיט זיינע חיצים און מיט זיין מיט זיין חנית, and he missed him twice, און דאס איז בעצם געווען unofficially, יא, וועגן זה איז דוד דארט געבליבן. און ער האט אים פרובירט תיבא יד פלשתים, ער האט אים געמאכט א שר האלף, ער האט אים געמאכט די מאתים ערלת פלשתים, מאה ערלת פלשתים, וואס בעצם דאס איז א violation אין די original deal וואס מיט גוליית אליין וואלט ער געדארפט באקומען זיין טאכטער, איז שאול האט פרובירט דריי מאל אים indirectly צו הרג'נען, ס'איז נישט געלונגען, שמואל זעט, שאול זעט ס'געלונגט נישט, איז דארף מען עס מאכן official. און די לשונות האט מען געזען לעצטע פרק, אויב, עוין, ויגר, וירא, לירא מפני דוד, די אלע reactions פון די רוח רעה וואס האט השפעה דא אויף שאול, איז דאס איז בעצם די fallout וואס גייט זיין ביז סוף סוף פון די ספר. איז לאמיר זען פרק י ט. וידבר שאול אל יונתן בנו ואל כל עבדיו להמית את דוד. שאול בעצם אויב ער וויל קען הרג'נען דוד אין א מינוט. ער זאגט אים ברענג אים אריין דא און ער chop ט אים אפ די קאפ, קיינער קען אים גארנישט טון. right? ער וויל ער וויל עס נישט טון ווייל ער האט נישט קיין excuse. פארוואס הרג'סטו אים? so ער קען אים נישט הרג'נען. so וועגן דעם איז ער גייט אים נישט הרג'נען, אבער ער גייט געבן א ער גייט רעדן מיט זיין inner circle מען זאל זיכער מאכן אז מען ווערט פטור פון אים. איז אבער ער האט נישט געוואוסט אז יונתן בן שאול, יונתן בן שאול חפץ בדוד מאוד, אז אפילו ער איז בן שאול אבער סוף כל סוף זיין allegiance איז חפץ בדוד מאוד. יא meaning אזוי וואלט געווען זייער פשוט פשוט צו frame ען די עבדים, ווי שאול וואלט געפרעגט איך שאול וואס האטס מיט מיך? אויב איינער פון די עבדים פון שאול האבן געהארגעט דוד וואס האטס מיט שאול? האט אים געקענט איך וויל נישט דו ווייסט פארוואס ער האט אים געהארגעט? shout out פאר שלומי אבער איך complain איך נעם צוריק די shout out okay איז א כפנים איז פיין לאמיר גיין ויגד יונתן לדוד לאמור מבקש שאול אבי להמיתך איז יונתן זאגט פאר דוד זאלסט וויסן מיין טאטע וויל דיך הרג'נען ועתה השמר נא בבוקר וישבת בסתר ונחבאת השמר נא, היט דיך אפ, און בבוקר, basically, watch your back ביז מארגן, ווייל ביז מארגן קען איך קען איך נישט אחריות נעמען, איז ביז מארגן watch your back, ווייל די עבדים איז נישט די איינציגסטע וואס האט באקומען די פקודה, און דעמאלטס וישבת בסתר ונחבאת, באהאלט דיך דארט ווי דו גייסט נארמאל צופרי, ואני אצא ועמדתי ליד אבי בשדה, די פעלד אשר אתה שם, וואו דו גייסט נארמאל, וואס זעט זיך אויס ביידע האבן געוואוסט אין וועלכע place דוד טרינקט קאווע יעדן טאג, איז גיי דארט, דארט וואו דו גייסט צופרי, באהאלט דיך דארט, איך וועל דארט גיין שפאצירן מיט מיין טאטע, ואני אדבר בך אל אבי, איך וועל רעדן וועגן דיך, וראיתי מה והגדתי לך. און ערשט דו וועסט הערן, און אויב דו וועסט נישט הערן, וועל איך שוין זען וואס איך וועל פרובירן צו טאפן און איך וועל דיר זאגן. נו, וידבר יונתן בדוד טוב אל שאול, איז דא, יונתן האט גערעדט וועגן וועגן דוד, גוטע זאכן וועגן דוד צו שאול, אביו, ויאמר אליו, אל יחטא המלך בעבדו בדוד. יעצט יונתן קומט, און יונתן דא וויל אביסל אויפבויען שאול'ס מאראל, נישט די מלך, כאילו ער רעדט צום, ער רעדט צו זיין טאטע אין א third person, המלך, און ער imply ט נישט אז ער האט געוואלט דא טון עפעס משוגע שלעכט, אבער זאגט ס'פאסט נישט, די מלך זאל נישט טון אזא זאך, בעבדו בדוד, בעבדו, דער דוד וואס איז עבדו סוף כל סוף, דו רעגסט דיך אזוי פיל וועגן אים, דו לויפסט אים נאך, ער איז עבדו, ער זעט זיך אלס זיין עבד, ער האט קיינמאל נישט ערקלערט א מרידה אויף דיך אדער עפעס, ער איז עבדו, אין זיין mind at least. כי לא חטא לך, ער האט דיך גארנישט שלעכטס געטון, וכי מעשיו טוב לך מאוד, און ער איז דיך זייער גוט אויך, די כינור, ער מאכט דיך פילן גוט, ער איז זייער גוט, ער העלפט כלל ישראל, ער איז יוצא ובא לפני העם, די עולם האט אים ליב, ער איז א asset. פארוואס פארוואס treat סטו אים אזוי? וישם נישט נאר דעם, וישם את נפשו בכפו, ער האט אפילו געלייגט זיין זיין נשמה אין די האנט אריין, ער האט זיך מוסר נפש געווען, ויך את הפלשתי, ויעש השם תשועה גדולה לכל ישראל, און די אייבערשטער האט דורך אים געברענגט א גרויסע ישועה, ראית ותשמח, און דו אליין האסט געזען און האסט דיך געפרייט. יעצט אונז האבן עס נישט געזען אין די פסוק, אבער יונתן איז דארט געווען. so יונתן זאגט אז דו ביסט דארט געשטאנען ווען ער האט געהארגעט קוק ווי דו געדענקסט ווי דו האסט דיך אזוי געפרייט? דו האסט דיך אליין געפרייט. ולמה תחטא, יעצט רעדט ער שוין directly צו אים, ולמה תחטא, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאלסטו טון אזא זאך בדם נקי, ריינע בלוט, להמית את דוד חינם, זאלסט סתם גיסן זיין בלוט פאר גארנישט, וואס האט ער געטון? ער בעצם גיבט דא דריי, דריי אנדערע. ער בויט עס אויף, ער מאכט דא א case, ער זאגט ערשטנס ער איז דיין עבד, ער איז דיין עבד, ער האט נישט קיין שום אנדערע, ער איז נישט קיין מורד במלכות, ער טראכט נישט גארנישט, ער איז דיין עבד. צווייטנס, ער איז א asset. ער איז א asset ווייל ער טוט למעשה, בכל דרכיו ישכיל, ער איז א asset. וואס ער רירט אן ווערט גאלד. יעדע מענטש ער רעדט מיט האט אים ליב, יעדע מלחמה ער גייט געווינט ער, יעדע מאה עורלת פלשתים איז מסיים עורלת פלשתים, דיין טאכטער האט אים ליב, די עולם האט אים ליב, ער איז א asset. און נישט נאר ער איז א asset, איז די אייבערשטער, דא געטליכקייט involved, די אייבערשטער האט דורך אים געברענגט א ישועה גדולה, אזוי ווי דו אליין האסט אונז אויסגעלערנט way back אין די מעשה פון יבש גלעד, ווען די עולם האט דארט געוואלט הרג'ענען די אלע שרים פון שאול, האט שאול געזאגט ניין, היינט איז געווען א גרויסע ישועה, עס איז געווען א גרויסע ישועה קען מען נישט touch ן די מענטשן, די שונאים. און די logic האבן די עולם גענוצט קעגן שאול ביי יונתן'ס מעשה, מען האט געזאגט חי אשר עשה עם אלקים, יא, ויאבדו יואב את יונתן ולמת, פארוואס? ווייל ער האט געמאכט א תשועה גדולה בישראל. זאגט דא יונתן, אזוי ווי איך בין געראטעוועט געווארן וועגן דיין original פסק, איז דא, נו, דא, וואס איז מיט אים? ער האט נישט געמאכט א תשועה גדולה בישראל? ער האט אויך געמאכט א תשועה גדולה בישראל. און ממילא סתם אומשולדיג בלוט גיסן איז נישט. וישמע שאול בקול יונתן, וישבע שאול חי השם אם ימות. שאול האט געשוואוירן חי השם אם ימות. ס'גייט זיין at least נאך צוויי מאל וואס שאול טוט דאס. און דאס איז, דאס איז בעצם די גאנצע נקודה פון די רוח רעה. יא ווייל ווען איינער איז סתם אריין אין א אין אין א schizophrenic און maniac איך ווייס נישט וואס און situation יא און איינער אויב סתם שאול איז געווען paranoia איז וואלט דאס נישט געשען. יא אבער די פסוקים imply ען אז ס'איז נישט bipolar ס'איז דא דא א רוח רעה. די פראבלעם איז אז ווען די רוח רעה מעם השם, ס'איז נישט בעצם, די רוח רעה וואס אונז האבן געשמועסט איז די vacuum וואס איז created געווארן פון דעם אז די רוח השם איז אראפ פון אים איז ארויף אויף דוד, איז די רוח רעה יעצט, און ווען ער האט די רוח רעה קען מען נישט רעדן מיט אים. ס'איז דא א רוח רעה, די פסוק זאגט דאך קיינמאל נישט וואס די רוח רעה איז. יא sure. די פסוק זאגט נישט נאר, די פסוק זאגט נישט נאר אז ס'איז דא א רוח רעה, די פסוק זאגט עס אין די זעלבע פסוק וואס ער זאגט, ער זאגט וסר, די רוח איז אראפ פון שאול, די רוח השם איז ארויף אויף דוד, און שאול האט געהאט א רוח רעה, דאס איז די לשון הפסוק. יא, איז על כל פנים, אבער דא זעסטו אז שאול יעדע מאל ער כאפט זיך, מען שטופט אים צו די corner כאפט ער זיך, און ער שווערט, טאקע איך גיי עס נישט טון. די פראבלעם איז אבער עס קומט די רוח רעה, ער relapse ט. so לאמיר זען. ויקרא יונתן לדוד ויגד לו יונתן את כל הדברים האלה, יונתן האט געזאגט פאר יונתן, קענסט יונתן זאגט פאר דוד, ס'איז בסדר, די טאטע האט געשוואוירן, ויבא יונתן את דוד אל שאול, האט אים צוריק געברענגט שאול וידע פניו כסף שלשום, כאילו גארנישט איז נישט געווען, ער זיצט דארט אין front פון שאול, מנגן בכינור, יוצא ובא, ער איז גוט מיט יעדעם איינעם, שאול איז happy, יעדער איז happy און ס'איז מורא'דיג. ותוסף המלחמה להיות, די מלחמה מיט די פלישתים, יעצט אונז האמיר געזען און בעצם הייבט זיך אזוי אן דער פרק, פרק כ', פרק י ח פסוק ל', אויב דו וועסט צוריק מישן, איז דער ערשטע, אונז האבן אנגעהויבן איין פסוק שפעטער היינט, אויב דו ווילסט קען מען אנהייבן פון דארט, דא שטייט ויצאו שרי פלשתים, די שרי פלשתים זענען ארויסגעגאנגען איין טאג, ויהי מדי צאתם, סכל דוד מכל עבדי שאול ויקרא שמו מאוד. אז די פלשתים, די שרי פלשתים זענען איין טאג ארויס, whatever it was, און יונתן און דוד האט זיי געזען, און דוד האט געטון עפעס דארט, שטייט נישט וואס, אבער זיין נאמען אין כלל ישראל איז מורא'דיג שטארק ארויף. יא, דו קענסט guess ן וואס ער האט געטון. איז לכאורה וועגן דעם איז יעצט געקומען א reaction. ותוסף המלחמה להיות, איז געווארן די מלחמה, די פלישתים האבן זיך פארלייגט, ויצא דוד וילחם בפלישתים, ויך בהם מכה גדולה ונסו מפניו. דוד האט דא געמאכט א דזשאב, יעצט אוודאי כלל ישראל איז א army, אבער ס'איז זיך מתייחס צו דוד, ס'מיינט ס'איז דוד'ס war planning, ס'איז דוד'ס leadership, ס'איז דוד'ס general skills, ס'איז דוד'ס רוח השם וואס ברענט אין דוד, די leadership, די ותצלח רוח השם, דאס למעשה גיבט אים א ריזיגע win אין די מלחמה. און ממילא וואס געשעט? ותהי רוח השם רעה על שאול. ויהי בביתו יושב וחניתו בידו, פון די point אן, און פון בעצם פריער, פון נאך די מלחמה פון גוליית, שאול אייביג האט זיין חנית אין די האנט, אייביג. שאול גייט נישט ארום מיט זיין חנית, ער שלאפט מיט זיין חנית. און מען זעט דאס plenty אין די פסוקים. שאול, שאול מיט די חנית זענען connected. שאול זיצט מיט די חנית, און לעצטע מאל האט ער גע target practice ט. די מאל גארנישט target גארנישט. ויושב חניתו בידו ודוד מנגן ביד און דוד שפילט. איז זייער אינטערעסאנט ווייל חניתו בידו און דוד מנגן ביד, יא? ס'איז זיכער אז דא דא א געוויסע contrast. ער זיצט דא און ער פרובירט אים צו מאכן פילן גוט, און בידו איז ער busy מיט מאכן די רוח, די רוח השם זאל גוט זיין און ער זאל פילן בעסער און ער איז trying to soothe אים, און בידו איז דא א חנית וואס ער וויל אים יעצט הרג'נען. ויבקש שאול להכות בחנית בדוד היא בקיר, און שאול האט יעצט גע aim ט אים צו הרג'נען, ויפטר מפני שאול, און ער ער האט זיך he got away on time, ויך את החנית בקיר, ער האט זיך אוועקגערוקט, זיך אריינגעזעצט אין די וואנט, ודוד נס, וימלט בלילה ההוא, דוד איז אוועקגעלאפן, און האט זיך געראטעוועט יענע נאכט, דוד איז אנטלאפן. לעצטע מאל דוד נישט אנטלאפן. ווייל לעצטע מאל האט שאול געזאגט I'm sorry, איך האב גע target, כמעט, whatever, געלונגען, יא? די מאל קען עס נישט, ווייל די מאל האט ער גע aim ט, קלאר גע aim ט, it was unmistakably אז ער האט אים געוואלט הרג'נען, און ממילא יעצט דוד האט געכאפט, און דוד האט שוין געוואוסט אויך, ווייל לעצטע מאל האט אים קיינער נישט געזאגט, דא ווייסט ער שוין, און ממילא ער נעמט שוין נישט קיין chance, ער לויפט אוועק. ווי לויפט ער? ער לויפט אהיים. נו, וישלח שאול מלאכים אל בית דוד לשמרו ולהמיתו בבוקר. שאול שיקט שליחים צו דוד'ס הויז, זיכער מאכן ער טרעט נישט ארויס פון די הויז ביינאכט, מען גייט נישט אריין אין די הויז ביינאכט, מען גייט נישט אריין אין מענטש'ס הויז ביינאכט, א מענטש איז אינדערהיים מיט די ווייב, מען טרעט נישט אריין אין די הויז, ס'איז נישט קיין צניעות'דיגע זאך, מען זעט דאס אויכעט, מען זעט אפאר דוגמאות פאר דעם. אז מענטשן וואס מ'האט געוואלט הרג'נען און מ'איז געבליבן אינדערויסן ביז צופרי. ווי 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 איז די מאל? ווי ווי שטייט דאס? איך האב דאס געזען ערגעץ. ווי איז דאס ביי איז איך געדענק נישט ווי עס איז געווען. איך האב געהאט נאך א דוגמא פאר דעם. אז מ'איז געשטאנען אינדערויסן ביי שמשון. אפילו די פלישתים האבן זיך געטון, ס'איז נישט געווען קיין די פלישתים האבן געוואלט הרג'נען שמשון, איז ער געווען מיט די ווייב אינעווענדיג, האבן זיי געווארט אינדערויסן ביז צופרי, בעצם נישטא פארוואס, נישטא ווי זיך צו יאגן, אונז שטיי מיר דא און finished, און זיי, און ממילא דא האט ער זיי געשטעלט, איז האט ער זיי געשטעלט דא און זיי זיי ווארטן ביי די טיר און און מען גייט אים ברענגען צופרי, מען גייט, זיי גייען אים הרג'נען צופרי, ותגד לדוד מיכל אשתו לאמור, איז מיכל האט ארויסגעקוקט פון די פענסטער און זי זעט וואס דא גייט פאר, זי האט פארשטאנען, זאגט זי אים אזוי, אם אינך ממלט נפשך הלילה, מחר אתה מומת. If you don't get out of here now, מארגן ביסטו טויט. ותורד מיכל את דוד בעד החלון, זי האט אים ארויסגעשיקט פון די פענסטער, זי האט זיך פון די אנדערע זייט, וילך, ויברח, וימלט. ער איז געגאנגען שטאט ערשט, קיינער זאל נישט זען איינער לויפט אינמיטן שטאט, זאל אים נעמען, אדער וימלט. ווי איז ער געגאנגען מיר זען באלד. אבער אבער ער איז ער האט געמאכט פלייטע. ותקח מיכל את התרפים, זי האט גענומען תרפים, תרפים זענען לכאורה dummies, וואס וועגן מענטשן נוצן עס פאר עבודה זרה אויכעט, קען זיין הייסט עס בכלל תרפים, פארוואס זאל איינער האבן תרפים? ס'איז א גוטע שאלה. ס'איז ס'איז א גוטע שאלה. תרפים קען זיין אז מענטשן פלעגן עס נוצן צו זאגן עתידות אויף דעם, און פארוואס מיך, פארוואס דוד המלך זאל עס האבן אינדערהיים? ס'איז א גוטע שאלה. א איד האט נישט קיין רעכט צו האבן עבודה זרה אינדערהיים. וואס איז עס? א sculpture עבודה זרה. לא תעשה לך פסל וכל תמונה. רחל'ס תרפים מוז נישט זיין אז ס'איז געווען פון די זעלבע סארט. רחל'ס תרפים קען זיין אז ס'איז געווען א plain עבודה זרה אין any size shape or form. תרפים מען זעט אין נביא אפאר מאל תרפים איז געמאכט צו זאגן עתידות. תרפים איז א איז א איז א איז א איז א vehicle וואס מען נוצט, א instrument, וואס דאס נוצן כישוף מאכן איז בעצם צו זאגן דורך דעם כישוף. דאס זאגט לבן, למה גנבת את אלהי. יעצט אויך, פון דעם אז obviously מיכל treat עס אין די וועג ווי זי treat עס און די וועג ווי רחל זיצט אויף דעם, איז implied אז זיי האבן נישט מייחס געווען קיין שום קדושה צו די אבדזשעקט. אבער anyway, לאמיר לאזן די תרפים שאלה אפן. איז זי האט גענומען די תרפים ותשם על המטה ואת כביר העזים און עפעס א קיינער ווייסט פונקטליך וואס כביר מיינט, אבער עזים ווייסט יעדער וואס ער מיינט, so לאמיר זאגן ס'מיינט א jug וואס מ'האט געמאכט פון, ס'האט געהאט די האר פון עזים, און די האר פון עזים זעט אביסל אויס ווי human hair, און ממילא איז געווען די תרפים אונטער די blanket, און דאס האט אויסגעזען ווי די shape פון א מענטש, און די קאפ איז געווען די דאס, און ווען איינער געקוקט פון די זייטן זעט ער א dummy, זעט ער ווי איינער שלאפט. שמה מראשו ותכסה בבגד און זי האט אים צוגעדעקט מיט א blanket. וישלח שאול מלאכים לקחת את דוד, צופרי, ותאמר חולה ער איז קראנק. וישלח שאול את המלאכים, די דריטע מאל וואס שטייט שוין וישלח שאול מלאכים, יא וישלח שאול מלאכים, וישלח שאול מלאכים, עס מיינט ער איז desperate, יא, עס גייט שטיין נאך דריי מאל. איז איז צופארן דא אינגאנצן, ער שיקט, ער שיקט ווייטער, ער שיקט נאכאמאל, ער שיקט אהין, ער שיקט אנדערע מלאכים. He sick, ער קען נישט, ער וועט קומען מארגן. זי זוכט צו קויפן צייט, right? ער איז נישט דא. Now, the further he gets, the safer he איז. No, they're not gonna kill him in front of his wife. זי איז א בת מלך. מ'גייט נישט הרג'ענען פאר, מ'גייט אים נעמען און מ'גייט אים הרג'ענען. So, so, so זי זוכט צו קויפן צייט, so ער איז קראנק, ער קען נישט יעצט ארויסקומען. איז ממילא זענען די מלאכים צוריק געגאנגען און מען דארף ווארטן פאר די קעניג זיין available און ער יא איז זי קויפט צייט דא איז וישלח איז וישלח שאול את המלאכים לראות את דוד לאמור הלא אותו במיטה אלי להמיתו זע וואס זיין מצב איז אויב קען ער טאקע נישט קומען ברענג אים אין די בעט I don't care ברענג אים דא ער דארף אהער קומען אין זיין בעט מען וועט אים דא הרג'נען ויבואו המלאכים והנה הטרפים אל המיטה וכפי רזם ביז זיי זענען צוריק געקומען ווייטער קויפט נאך צייט איז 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 שוין איז זיי האבן discovered וואס מען האט דא וואס מען האט דא געמאכט פון פון זיי און ממילא איז האט די מלאכים instead of צוריק ברענגען די טרפים האבן צוריק געברענגט מיכל און מיכל האט געווארט א יערלינג מיכל איז grounded איז איז ויאמר ויאמר שאול אל מיכל למה ככה רמיתני וואס האסטו מיך אזוי אויסגענארט ותשלחי את אויבי מורא'דיגע לשון, ער זאגט עס אפן, אפן, אפן און גראב, האסט געלאזט מיין שונא וימלט ער זאל, ער זאל אוועקגיין, ותאמר מיכל אל שאול, דו מיינסט איך האב געלאזט? הוא אמר אלי שלחיני למה אמיתך, ער האט מיך געסטראשעט אז אויב איך לאז אים נישט גיין גייט ער מיך הרג'נען. יא, דאס איז deception פון אלע זייטן דא. עס איז איינער, א חבר מיינער האט ארויסגעגעבן א ספר אויף שמואל, מאכט אלעס אין די גאנצע מעשה פון שאול מיט דוד איז דא עפעס ניינצן צוואנציג deceptions, אהין און צוריק. פון יעדעם איינעם, יעדער איינער deceive ט דעם צווייטן. כמובן, ודוד ברח וימלט, ווי איז ער געגאנגען ויבא אל שמואל הרמתה, ער איז געגאנגען צו שמואל, ער האט געוואוסט דא איין safe פלאץ ווי ער קען גיין, ער גייט צו די נביא אינדערהיים, יעצט שמואל איז retired, pension, ער איז נישט involved, ער טוט זיין אייגענע זאך, ער זייט מען האט אוועקגענומען די מלוכה פון שאול וויינט ער א גאנצן טאג, ער איז אויס, מען קען שוין נישט רעדן מיט אים. אבער למעשה ער האט מושך געווען דוד, און בעצם ער דארף נעמען responsibility דא פאר דעם. Right? יעצט דוד, די גאנצע פראבלעם לכאורה, דוד ווייסט אז ס'איז נאר געשען וועגן דעם, אפילו שאול ווייסט נישט, אבער דוד ווייסט, און so ער גייט צו שאול, צו שמואל, ויגד לו את כל אשר עשה לו שאול. שמואל ענטפערט אים נישט. שמואל זאגט אים, קום, קום לאמיר גיין. וילך הוא ושמואל וישבו בניות, זיי זענען געגאנגען קיין ניות, ניות איז לעבן רמה, האט שמואל געהאט, עס איז מבהיל, שמואל'ס דמות איז מורא'דיג אינטערעסאנט, אבער שמואל, שמואל האט געהאט א school. שמואל האט געהאט א school ווי ער האט אויסגעלערנט, ס'איז מורא'דיג, די ספר הייבט זיך אן, אונז האבן געזען אנהייב שמואל, אין חזון נפרץ, נישטא קיין נביאים, יא אזוי האט זיך אנגעהויבן די גאנצע מעשה פון שמואל, by the time שמואל, דאס איז די לעצטע מאל אונז גיימיר קומען אין קאנטאקט מיט שמואל, ער שטארבט נאכדעם, נישטא קיין שמואל נאכדעם, דאס איז די לעצטע פלאץ ווי אונז טרעפן מיר שמואל אין תנך, so דער שמואל וואס איז געווען די לעצטע שופט פון כלל ישראל, יא, איז געקומען צו כלל ישראל אין א צייט וואס איז גארנישט געווען, ס'איז געווען א משכן וואס איז געווען א מערת פריצים, ס'איז געווען א terrible פלאץ, ער איז אנגעקומען נישט געווען קיין נבואה בכלל, קיינער נישט עולה רגל געווען, ער האט צאם ער אונטער זיין leadership, אונטער זיין נבואה, אונטער זיין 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 משפט, איז כלל ישראל נישט נאר צאם געקומען און תשובה געטון, אבער ער האט ארויפגעברענגט די רוחניות'דיגע רמה אויף א אופן, ער האט געהאט א school וואס מ'האט געלערנט נבואה דארט, און און ס'איז געווען דארט אזוי ווי אנהייב ווען שאול איז בעצם דא גייט זיין, לאמיר זעהן, על כל פנים זאגט ער פאר דוד לאמיר גיין, לאמיר גיין צו ניות, ניות איז געווען די די school פון פון שמואל. נו, ויגד לשאול לאמור, הנה דוד בניות ברמה. דוד איז אין ניות ברמה, דאס איז די intelligence וואס שאול האט יעצט באקומען. יא, so ער איז געגאנגען מיט שמואל צו ניות ברמה, אין רמה, דארט ווי רמה דארט האט ער געוואוינט, איז דארט געווען ניות, דארט איז געווען די פלאץ, די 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 school איז ער למעשה איז so דוד made it all the way there אבער יעצט האט ער באקומען intelligence איז ווייטער ווי זיך שוין מלאכים די פערדע מאל לקח זה דוד ויעש להכות הנביאים ניבאים און פשוט די scene איז מבהיל באמת א magnificent scene איז די מלאכים קומען אן און זיי זעען א גאנצע group פון נביאים שטייען און אדער ליגן און זיי זאגן נביאים, זיי זענען נישט דאהי, okay? זיי זאגן נביאים און שמואל, זיי אלע לאמיר זאגן זיצן אדער אדער ליגן, קען זיין זיי ליגן אפילו, און שמואל שטייט העכער זיי, און שמואל איז leading די, ער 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 control ט עס, יא? ער נעמט זיי, ער נעמט זיי ארויף, ער נעמט זיי אראפ, ווי עומד, הע? ער conduct, יא ער ממש conduct א session אין נביאה, אין training נביאה, לכאורה זענען בני נביאים לכאורה, so זיי train ען זיך אין נביאה און זיי זאגן נביאה, איז ער שמואל דורך זיין דורך זיין דאס האט ער געטוען דארט אין זיין אין זיין אין די ישיבה פון די בני נביאים דארט, און ער האט אויפגעהויבן די חברה צו התפשטות הגשמיות ביז זיי האבן זיך completely געקענט ארויסגיין פון זייערע גופים, און און he was leading it, אבער ער איז אויף סאך א העכערע level, ער ער שטייט, די conscious פון אים שטיין און connect ן זיי איז איז just beautiful. הכוונה ויגדל שאול לאמר הנה דוד בניות ברמה וישלח שאול מלאכים לקחת דוד וירא להכות הנביאים נבאים, שמואל עומד ניצב עליהם, שמואל שטייט העכער זיי, ותהי על מלאכי שאול רוח אלהים ויתנבאו גם המה, מסתם דוד איז אויך געווען דארט, און מיט די אלע חברה וואס איז געשען? זאגן זיי אויך נבואה, די מלאכים זענען געקומען דא נעמען דוד, זיי they got swept up into די רוח נבואה וואס שאול וואס שמואל האט דארט משרה געווען. נו, ויגידו לשאול, וישלח מלאכים אחרים ויתנבאו גם המה. ויוסף וישלח מלאכים שלישים ויתנבאו גם המה. זעקס מאל, יעצט דריי מאל דארט, דריי מאל דא, ער שיקט, ער שיקט מלאכים, ער איז desperate. זיי זענען געבליבן דארט, זיי האבן אנגעהויבן זאגן נבואה. זיי זענען געווארן תלמידים פון די פון די. זיי זיצן דארט, כ'ווייס נישט ווי לאנג ס'איז, איינס איין טאג, כ'ווייס נישט ווי לאנג די מעשה געשעט, אבער זיי זיצן דארט און זיי זאגן נבואה. ס'נעמט צייט, יא, אבער זיי זיצן דארט אלע בהתפשטות הגשמיות, זיי זאגן נבואה, וואס זיי זאגן, איך וואלט גע guess ט אויב דו פרעגסט מיך, זיי רעדן וועגן דוד מיט שאול, זיי רעדן אז דוד גייט זיין קעניג, שאול נישט, דאס איז מיין opinion, און און דאס לייגט נאר צו צו די צו די פראבלעם ווען שאול איז יעצט למעשה שאול כאפט נישט די message, ס'גייט נישט העלפן, eventually כאפט ער נאך דריי מאל כאפט ער okay, ס'גייט נישט העלפן צו שיקן נאך מלאכים, איך דארף אליין גיין, ער גייט אליין און וואס געשעט? ויוצא שאול וישלח מלאכים שלישים וילך גם הוא הרמתה, ער האט אפגעמאכט ער דארף אליין גיין, ויבוא עד בור הגדול אשר בסכי, ס'איז זייער זייער painful, אבער ער קומט פון די גבעה צו ווי? צו די בור הגדול, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ער גייט basically, דאס ווייזט די שאול גייט יעצט אזוי ווי שאול האט באקומען, די גאנצע זאך האט זיך אנגעהויבן פון דעם וואס ער איז מיטגעכאפט געווארן מיט א להקת הנביאים, מיט א חבל נביאים יורדים מהבמה, געדענקסט? אנהייב, ווי אזוי איז שאול געווארן קעניג? ווייל ער האט זיך מיטגעכאפט מיט א חבל נביאים היורדים מהבמה, יעצט איז ער כאפט זיך נישט מיט, ער גייט גיין, אבער ער גייט ווערן מיטגעכאפט, און אזוי דאס גייט ענדיגן די circle, דא גייט ער עס basically, אזוי ווי דארט איז געווען דורך שמואל, דא איז דורך שמואל, און דא גייט ער basically עס ultimately פארלירן. איז אשר אשר בסכי, וישאל ויאמר איפה שמואל ודוד, ווי זענען שמואל און דוד? ויאמר הנה בניות ברמה. וילך שם בניות ברמה ותהי עליו גם היא רוח האלקים. ויבא הלך ויתנבא עד בוא בניות ברמה. ער גייט און as he is going הייבט ער שוין אן מנבא צו זיין. ער פארלירט מער און מער consciousness און ער הייבט אן מנבא צו זיין. ויפשט גם הוא בגדיו און ער האט זיך אינגאנצן אויסגעטון, ויתנבא גם הוא לפני שמואל ויפול ערום היום ההוא וכל הלילה, על כן יאמרו הגם שאול בנביאים. ער איז אנגעקומען, ער האט זיך אינגאנצן אויסגעטון דארט, ער איז געווען נאקעט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, ערשטנס דאס האט געגעבן אסאך צייט פאר דוד, אבער besides פאר דעם, יעצט ס'שטייט נישט, ס'שטייט נישט. אה, איז נביא און משוגע ווערן איז איז two of the same thing, ווייל ס'איז ביידע אריינגיין אין א אנדערע realm of existence. משוגע מיינט נישט משוגע מיינט קוקו, ס'מיינט going mad ווי מ'זאגט אין ענגליש, ס'מיינט basically נארמאלע דעת איז אויס, ס'איז לעבן נישט מיט נארמאלע דעת. איז אמאל איינער מתנבא אויף א גוטע אופן איז עס נבואה און ער איז נתדבק אין אים א רוח השם און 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 ער האט און און ס'ברענגט אים צו א העכערע פלאץ, און ווען איינער איז מתנבא אויף א אופן ווי עס קוקן דא אין רשי, רשי זאגט בשם האראבער וואס ער האט געהערט בשם ערבי אחד, יא, אז די טייטש וואס יונתן זאגט, איך איך האב עס למעשה נישט געטשעקט אין Google Translate, איך וועל עס טשעקן נאך, על כל פנים איז איז אז די נבואה דא איז נישט קיין מורא, אויב האט מנבא געווען אלץ וואס יעדער איינער אנדערש האט מנבא געווען און דאס איז אז דוד גייט ווערן קעניג, איז קענסטו פארשטיין די עפעקט וואס דאס האט אויף אים, ס'איז א ס'איז א שלעכטע שווערע נבואה וואס א גאנץ טאג און א גאנצע נאכט, meaning אין די first נבואה ווען יעדער האט געזען האט געזאגט הגם שאול בנביאים, וויאזוי האט זיך אנגעהויבן שאול'ס מלוכה? ער האט זיך מיטגעכאפט מיט א חבל נביאים און ער האט אויך מנבא געווען, יעדער האט געזאגט wow הגם שאול בנביאים, meaning שאול איז ארויף אויף שאול איז אויך א נביא? יעצט ווען מ'זאגט הגם שאול בנביאים מיינט ווען מ'זעט איינער וואס טוט עפעס באלאנגט נישט פאר אים און עס האט א שלעכטע עפעקט אויף אים, און basically דאס געשעט ווען איינער try ט צו נעמען א מדריגה וואס באלאנגט נישט פאר אים. שאול ליגט דארט ערום כל היום וכל הלילה, צו יעדער איינער אנדערש איז אויך געווען ערום? יש לעיין בזה. קען זיין, ווייל למעשה ס'איז א sensory, קליידער איז sensory, און ווען איינער האט א complete התפשטות הגשמיות, אויב איז ער נישט אויף גענוג א הויכע מדריגה, למשל שמואל וואס שטייט און ער האט נישט קיין פראבלעם, אבער איינער וואס איז נישט בעצם א נביא, וואס איז אזוי ווייט, איז ביי אים נביאה, די sensory effect וואס קליידער האט אויף א מענטש, גייט אים אראפשלעפן. און ממילא כדי ער זאל קענען ארויפגיין דארף ער אויסטון זיינע קליידער. און וועגן דעם דארף ער אויך ליגן, ווייל דאס איז א דאס דאס איז דאס. אבער למעשה דאס שאול דא אין די פסוקים האט זיך אנגעהויבן זיין מלוכה מיט הגם שאול בנביאים, און דאס איז דער רוח השם וואס האט אים איבערגענומען, און דאס איז ווען ער האט א נביאה אבער ער האט נישט די רוח השם, און ממילא איז אזוי ווי תרגום יונתן זאגט, ס'איז basically he went completely mad. און על כל פנים, לאמיך נאר זען צו איך האב דא איבערגעלאזט עפעס. אה, איך האב אפגעשריבן איין הערה דא, א אינטערעסאנטע הערה, אז מ אז למעשה, פון די פארווייטאגטע פרשה, לערנט מען ארויס א מורא'דיגע זאך וועגן ישוע. ערשטנס, מען דארף דא פארשטיין אונז האבן זיך יעצט געזעגנט פון שמואל. און עס איז מורא'דיג. די די scene ווי מען געזעגנט זיך פון שמואל איז beautiful. מצד די די context פון ווי שמואל איז אנגעקומען און שמואל איז אוועק. און דאס האב איך שוין פריער געזאגט. און ממילא ווען אונז געזעגענען זיך פון שמואל די לעצטע מאל, האט ער א גאנצע בית אולפנא ווי תרגום יונתן רופט עס, האט א גאנצע בית מדרש ווי ער לערנט אויס נביאה, האט groups פון נביאים וואס שטייען און ער לערנט, ווען שמואל איז געווארן איז געווען איין חזון נפרץ, ווי קיין נביא אין כלל ישראל בכלל, דא דא איין מענטש האט געקומען ער האט אויפגעהויבן כלל ישראל אויף אזא הויכע רמה, ער האט געמאכט נביאים זאלן קענען איבערגעבן ווייטער פאר זייערע תלמידים, און מען האט אויפגעהויבן כלל ישראל האט די אייבערשטער אנגעהויבן נאכאמאל רעדן מיט כלל ישראל, ס'איז געווען נביאה, ס'איז געווען השראת השכינה, ער האט ממשיך געווען, ער האט מושח געווען צוויי מלכים, ער האט, אזוי ווי חנה האט געזאגט דארט וירם עוז למלכו וירם קרן משיחו, למעשה ער האט געמאכט די קעניג, ער האט ער ער האט גענומען כלל ישראל, ער איז געווען די buffer zone צווישן שופטים און מלכים, ער איז אליין איז געווען א האלבע שופט און א האלבע מלך, און ער, און דאס איז שמואל, דאס איז מורא'דיג. און אבער חוץ פון דעם איז א מורא'דיגע נקודה אין שאול אליין. שאול האט דא צוויי קינדער אין דער פרק וואס ארבעטן קעגן אים. א זון מיט א טאכטער. ביידע האבן זייער ליב דוד. מיכל און יונתן. ביידע פון זיי פארשטייען אז דוד, whatever דוד האט איז אויף די expense פון זייער טאטע. meaning, יונתן פארשטייט גוט אז דוד גייט זיין די נעקסטע קעניג. ווען ער ווייסט עס 100%, ס'נעמט לענגער און לענגער און לענגער. אבער ער ווייסט עס גוט. ער ווייסט אז ווען ער בויט און שמואל גייט און שאול גייט אים זאגן בפירוש נעקסטע פרק. ער זאגט אים בפירוש ווילאנג ער לעבט גייט ווייסט יעדער גייט זיין קעניג. על כל פנים, אבער דו זעסט א מורא'דיגע זאך. They don't care. יונתן און מיכל do not care about the monarchy. זיי care ן נישט. ס'איז נישט אמת ווייל מיכל'ס טאטע'ס כבוד איז נישט פשוט. און איך האב א ראיה פון דעם שפעטער פון דוד. אבער ס'איז סוף כל סוף ס'איז איר טאטע'ס מלוכה, זי זי choose ט אים אויף די expense פון זיין טאטע, און איך מיין אז למעשה דא זעהסטו שאול'ס חינוך פון זיין א נחבא אל הכלים און נישט וועלן די מלוכה לכתחילה, דאס איז אייביג געווען. פארוואס? אבער דו יונתן זאל, נאכאמאל, דו קענסט א רעביש קינד וואס גייט אריינברענגען א צווייטן דא זאל אים איבערנעמען די מלוכה? יונתן דארף גארנישט טון, ער דארף plain נישט זען. אויב ער מישט זיך נישט אריין איז דער דוד פראבלעם קעגן אים ערפינדן. מיט דעם וואס ער גייט directly צוריקברענגען דוד און ער ראטעווען און עס, ער האקט אונטער זיין אייגענע מלוכה. און שאול זאגט עס אים בפירוש. די נקודה איז וואס איך וויל זאגן איז אויב ער האט זיך געלערנט ביי זיין טאטע ניין. ווייל סוף כל סוף שאול לויפט נישט נאך די מלוכה, אפילו יעצט אויך נישט. שאול לויפט נישט, שאול האט קיינמאל נישט געוואלט די מלוכה. און שאול דארף עס נישט האבן. נאר יעצט איז שאול קעניג. און למעשה דוד איז א threat צו אים, און למעשה האט ער א רוח רעה וואס דרייט אים א קאפ. און אבער דו זעהסט א מורא'דיגע נקודה אז ביידע פון זיינע קינדער האבן נישט קיין שום פראבלעם פון די די monarchy זאל discontinue ען, און מ'זאל גיין צו א צווייטן. און איך מיין דאס איז דאס איז די איין silver lining וואס מ'קען האבן דא אין די פרק אויף די tragedy וואס בית שאול מאכט מיט. פיין.